Terus resepnya gimana? Oh, masuk ke sini. Ini ada, kira nggak ada apa-apa. Ada apa-apaan, guys? Oh shit. Buset. Tempatnya begini banget, bro. Ganti apa, guys? Baju kita cuma ini doang. Save dulu kali ya. Let's go. Ini nggak ada senjata lucu gitu, guys. Biasanya ada senjata, guys. Buset, ada suara motor gua, bro. Tapi karena kita mau misi, lah di sini ada darah juga, guys. Ada senjata nggak sih di sini? Apa kita harus beli? Gila, nggak capek-capek nih lari. Nggak capek. Please, gua harus naik motor, nggak mau tahu. Gua tuh anaknya anak motor banget, bos. Oh, lu malah diem aja lu. Maunya dicolong lu. Gila, anak motor banget, bro. Sorry to say, bro. Ya jatuh. Kebanyakan gaya. Kebanyakan gaya, anjir. Se, se. Wait. Oh, kesini kesini. Salah gua. Ini mesti apa ya? Bentar dulu. Ini apa ya, guys? Ini apa sih, guys? Gua nggak tahu nih. Kita masuk dulu ya. Cek katanya dulu. Ini tempat senjata. Aduh, susah banget lagi gitu ya. Aduh, gak bisa gua, guys. Ajar. Aduh, kebalik lagi. Bisa keluar gak sih? Males gua. Ketes doang gua. Aduh, salah, guys, gua. Oh, salah. Itu nggak boleh ditembak. Susah ya pakai ini ya. Apaan sih, gak jelas banget dah. Cabut aja, cabut. Aduh, ada round 2-nya, Cok. Aduh, susah banget lagi. Ah, susah anjir. Mampus, gue tembakin lu, ha. Are you gonna die? Aduh, sial, ngeselin banget. Aduh, susah, guys. Ini nembaknya gimana anjing? Ah, susah banget.
Ini agak kebalik soalnya. Berisik kamu. Woi, kalau di ini nyata sulit ya guys. Dia cabut aja lah. Kualifi. Motor gua mana? Jangan sampai hilang. Ini motor kesayangan bro. Nabrak lagi. Cholo victory. Phil, where are you? Phil, it's me, Vic. Oh, put your hands where I'm standing, boy. You think you can come here and rob me, probably try to rape me? I know you're kind. Phil, it's me, Vic, your brother in arms. I'm going to teach you a lesson. Lower your pants and prepare to cry. I'm going to give you a shotgun suppository. Whoa! Phil! Mahal. It's Tawa me. seneng banget. Vic! Oh my! Vic Vance. Oh, tuh. Vic, why didn't you say so? Good to see you, brother. Come here. Cipok. Ya, pemakai juga sorry bang. about Bruce, man. He was the best. Hey, I can still see the smile on his face when he shot that little gook. Bang. Bang. Go to hell. Damn. Have you been drinking? What do you think? Listen, we gotta go. I got something to show you. Come on, now. Hold on. You're gonna drive? Ya, jangan disuruh nyetir dong. Kita lah. Let's go. Bener lo dia nyetir. Buset. Maybe I should drive, man. Damn stick shift. Iya, nggak dari awal aja sih. Kan kayak gini kan selin juga ya. Mobil truk lagi. Vic, we're gonna drive by on some cholo. I know right where we can pick up the trail. Oh, di sini. I'm just trying to make an honest living, man. But they're Nih, organized. ugal-ugalan batak di sini ya. compete, man. No, this used to be Kalah a fine Pantura. country. Woi, kecepatan penuh bro. Sorry bro. Truck racing ini. Oke, kita ke sini. That was a Oh, nggak bisa, shitstorm in the U-bend, and I'm drunk. Hey. Alright. Oh, nothing. Felt for sure some cholo would be here. Those scumbags are always crossing the law. Let's not hang around here, Vic. Cops make me nervous. I hear you, man. Sometimes I skits out and kill a lot of them. Say, I know another place those damn cholos might be. Terus, take pill to check cholos at the hospital. Man. Oh bentar, lowbat guys, lowbat. Tadi stick gua, sekarang HP gua. Oke, maunya apa, semuanya lowbat. Emang gak mendukung gua aja nih orang. Dah, aman nih. Let's go guys. The cholo. Strike two. Where are they? This could take hours. Good job. I brought a little something to drink. Siapa tuh? Cholo bastard. There he is. Cholo bastard. Dah, terus. Perform drive by, maksudnya gimana sih guys? Goddamn cholos. Who do they think they are? Messing with me? Bill bitch killer Cassidy?
Ngeselin tau guys, giliran kita misi seketika ini gitu loh, tuh seketika NPC pada fancy driving. menghalangi kita gitu. Tembak yang bener lah. Gila, gila. Gila, gila, gila. We're gonna need to get my car fixed up, Vic. Old girl ain't looking so Ntar gue good. mau ngambil dulu ya. Kita harus kebenerin ya. Fix up. Duit kita lagi, ngeselin banget. Jangan bilang ini pakai duit kita kan, ngeselin gitu. Guys, ini benar gak sih? Salah guys. Ceplung anjir. Sacit, gak boleh kayak gitu. Kasar banget, kasar. Don't make me hit your rear. Gak boleh kayak gitu, Pak. Kasar banget, kasar. Ih, maniak mana? Oh, ini guys. Ntar, gue mau ini dulu. Mundur aja lah. Boy, she is looking like a daisy now. Daisy now. Nggak boleh rusak nih. Kalau rusak gua ganti gitu. Dasar tuh kan tiba-tiba begini anjir. NPC-nya tiba-tiba so aktif gitu, udah kayak bocah lagi lucu-lucunya. Come on, baby, I gotta go number 2. Tiba-tiba belok gua gigit ya bempernya. Kayaknya cepetan lewat sini sih. Gue lewat sini aja. Ini sih Pak, saya mau cepetan lewat sini soalnya. Dulu gue tuh main GTA pernah ini tau, kayak menaati peraturan banget. Kayak lampu merah, terus jalan yang You're a bener, fine wingman, nyalip Vic. kagak pernah And nyalip. Cholo will think twice before shitting on my patch from now on. See you around, partner. See you around. Gila, dapet duit kita.